Apay, akastoy ti biyag. Agrurutap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramideg. Jak makasapol iti solusyon. Apay, anagsipnget ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init. Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunag. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di, tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ti pagbayan, tiragsak. Tao akmat, ngam apay, amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii adda sumaruno a bannawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam no tangaden tayo ti langit adda latta na bisked atakyag akada tayo ket mangbatak. Dagiti tugot iti dana ti biag. Don't forget to like and share and subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biyag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, anagpailingad itinagan a Kandra, manipod iti probinsya ti La Union. Ngamsakbay na, intay man pa ibasa dagitoy akablaaw. Shout out iti Udlus family dita Skyview Virac Itugon Benguet, kan Agorin family dita Tabuk Kalinga from Marilu Udlus. Happy 7th birthday ti anak ko abunso ani Gian Alea Faye Galapon from Mama Ana Delphine. Shout out kada sweetie Mary Ann ken Noemi Santos. Kastamot ni Irene Grace Morales ken Jobert Namyon. Makablaawan ni Lamberto Pasion Jr., Leslie May, Anaya Faith ken Noli Andres from Linda Pasion. Shout out pa iti Garcia family dita Barangay Kanangan, Angadanan, Isabela from Jerry Garcia, ti La Union. Intay nga rudan ituloy abasaan ti surat ni Kandra. Dear Manang Emmy, naimbag nga orasyo nang runa dagiti mang tartarabay iti YouTube channel yo. May saakmet anaayat amang tartarabay kadagiti uploads yo, iso anaawi sakmet amang ipatulod iti padas ko. Katsapay kuma tamapilimet ama idrama. Siyak ni Kandra, agtawan akon iti 60. Nga manang latan ti iyawag ko kan ka, kas nakairuaman dagiti padak adumdum ngag kada kayo. Adan asawa kan talo dagiti anak ko. Dua babae kan maysa a lalaki.
Nagagat ti asawak, uray lumakayan manang Emmy. Kat isulaunay dayta ti ipanpanakkel ko, kadagiti kalugaran mi. Bakit? Isaga naman tay pantalon ko na mapanak ije barangay hall. Anyat mapan mo koon ijay. Di ka pa'y lagtali na dito'y balay. Nakapudpudot ti panawan. Amang ano anya ti mapasabak ken ka. Anya kalakit din aya. Anya kumangay ti mapasamak kanyak. Inakla tumulong mo tano anya ti maitulong ko ijay. Sana jelag tugtugaw di ti balay tar armidag. Nakarkaro ako mapsutak ano kasta. Ay, nagadulakat ti sinaumon ay alaklakayan. Si kalaang mo ti pampanunutek. Kastamot lagayam apagayat mo ti mapmapandita barangay hall. Di ka pa'y lakat tumaray a kapitan, tapno adagunggunam. Apay ayaan nalalaing kang umetisyak. Diyak nga rod kaya taagbalin nga opisyal ti barangay. May mayat la ti kastuyan. Saan ka makapudpud no kadagiti daduma at tao no adda ka iti takam? Pagkunaamat. Na, di kaya makita nga ure agaramid ka iti nasaya at adalat ta makunadakal ka. Adalat ta masauda. Ay jak lakit di kayat ti kasta. Isuan na saysaya at hindi awan ka iti takam. No isuti ko nam kat anyang arod nga iti maaramidak. Ang di ka uni agbambanog, ang mga no makapadakas ken ka. Uwan ka de. Mala, yung kaisaganan di usarag, tarumwara. Kadak na nang. Umay ko ito to'y prutas para kada kayo kan ni tatang. Ginatang itay ni bakit ko itsyendaan. Naagyaman na kanak ko. Awan samot ni tatang. Jakmat nakita dita parangan. Awan manen Napan man iji barangay hulaan. Anyat inaramid na nga ijay. Napan man nakimitiran Kasla di mo amamo ni tatang mau. Di pa ilakit ko mga rod tumaray ng opisyal ti barangay no pag-ayat na matlagayam ti mapan makimit-meter iti barangay hall. Isumot ti kunak. Ngam di na kano kayat. Ta di na kayat ti makangag iti pamabalaw dagiti tattao. No adda saan da magustuhan a maaramid na. Di isumot lang nga isaw. Adda iti atumultulong. Inton kwan, adan tumot lang ako na dagiti makakitkita Nakuna mo na anak ko. Ngam natangken mo ti ulo na. Agsakit ka daw no adalaang dito'y balay kunana. Ay, anya lagat ni tatangan aya. Alang arod, ina ko nanang. Pakibagayon to lang nga imayak. Tadi nakat ko na nakalipat akmanay. Dagdang ganyan tumot ngamin ti bagbang jay amayaw. Mangrugi mo tan ang agkabaw iso akas jay. Sige nga ron nanang. Inak nga rodan. Ala anak ko, kubustan tula nga dagiti apo, kanimila nga asawam. Ibagam taagyaman nakiti prutas nga inted na kada kamay. Nay, maluman. Apa nga itakala ang asumangput alaklakayan. Ay, nabanugak. Sapay sobra ti bara ti panawan. Apay, anyat kinwayo ayay di barangay hall, ta itakala ang asumangpat. Ay na, si Mortak man kada kagawad goryo anapan nagsurbi kadagita adda dito lugar tayaw. Ano nga minan ka ti makitkita mi abaro-aro pa? Iso, anapan kami nagsensaus. Ay kat kay kayat da ka manen tadda ka atimulong kadakwada.
Bakit? Kakayatan dalaw na eh. Kanamumot agagayim ko amin nga opisyalis dito barangay tayaw. Nala, ingkarod agdigo sa tap na mapriskuan ka. Nakaluto akon. Madamdamalaang mangantayon taon. Huston taon no sumangput ni Rina nga anak ta. Apay, awan pa'y aya. Awan pa'y nga rod. Ang mga noadan iti asidag. Awan mo ti kunana nga agubar time ita. At ako mga rod isang put na alyempaw. Amo nakit apapaborito ti liyempaw. Sikamot. Adamot na luto amakan, agbirok ka pala ang iti sa balay. Ay naikan na alaklakayan. Sa anak mo't nagbirbiraok. Ngam nasaysayat mo't laeng kumano at da isang put na Di mo namnamaan, tapno saan ka mapaay. Alaki din, ingkag di gusaw. Nay, adan ni Rina, lakay. Nasaya at matapno makapangantay haon. Ada ko nanang, tatang. Ay, ada ka din sangput mo amasida, anak ka. Di mo't imbagakan ka nga damot linuto kasi daan tayaw. Ada, tatang. Mabalin aya, jak gatangan tay paborito maasidaan. Nang runa no pa nagsusweldo. Anya ngay, makitam kandra. Kung naktumot namin kan ka, lab na labnak ti anak ta. Si Kama, Trina, ruwamamot day taamam. Intun kwan na high blood daytan. Adula amin mat nga ibagbagam kandra. Alaki din, yung kaagidasaran tamangan tayahon. Naitakat tinagdumaan ni Rina kadagiti kakabsat na. Tama nagparabor launay. Ay nalakay, managparabor damot amin nga agkakabsat. Na, Wunmat nga agpaiso tatang. Kanayon tupay nga umay na kayo ituludan ti prutas dito'y ni Manong. sa bali lang mo't kaskan ka nga ada dito'y poder mi Nagsapad ang tumot nga nagpamilya. Oray ni manang mo. Nagadayo ti lugar ti asawa na. Iso asaan pa yan ang makapaspasyar dito. Iso asi Karina. Agtalinaad ka dito'y pudirme. Oray makiasawa kan taon. Nawatam! Kasta ti ugali ti asawak manang Emmy. Nasingpet, managtulong, ngam adala ang babalawak ken kuana no dadduma. Kasla adda idaddaduma na kadagiti anak na. Nasayaat mo't amin nga anak mi, ngam no apay anay pamaysana ti atensyon na iti buridek nga anak mi. Irikrik na akpay ket din dagiti dua nga anak mi iti kasjay nga aramid ti asawak. Maawatan damot ket din itatangda. Siguro gaputa adda-andan iti bukod a pamilya. Ket nilaengen rin na aburidek ti adda iti podermi. Gaputa isulaengen ti awan asawa na. Nagtultuloy nga rod ti kasjay a kababalin ti asawak manang. Agingga iti maysa nga aldaw. Apay Rina, saan ka kadi asumrek iti trabahom ita? Nanang, apay anak ko. Ada ka di sa gubanit mo.
Ay, masapul nga agtumar ka iti agas no adda rikrik naam. Awan rikrik naag nanang. Adala ko makayat ko nga ibaga kada kayo. Ha, nay, anya ka di dayta anak ko. Nanang, nakalibak iti trabaho. Tarugyakon nga ipag nati papeles ko amapan iti balasiw taaw. Ha, agabrod ka kunam anak ko. Wan nanang, tulungan naktigayam ko nga adda ijay Macau. Adda imatmatunan na restaurant ijay, ako ko ti kabsat na. Kat agkasapulan da iti kanayunan a tao. Iso na panunot na asyak kumatimay sa nga alaan na. Ay kat nasaya at ano kasta anak ko. May saan na pintas nga oportunidad dayta para ken ka. No kasta, umanugot kayo nanang? Apay ket din asaan ngay anak ko. Para iti basak bayam dayta. Iso asige, no kayat mo, mapan ka anak ko. Pampanunutak ni tatang nanang. Sigurado asaan nga umanugot dayjay. Tandinak kayat amayadayo kada kayo. Anak ko, nahustuan kan iti edad. Panawon beten tapno panunutom ti para iti masakbayam. Saan nga agnanayon nga daka iti pudermi iti amam? Nanang, di kagdanag anak ko. Siyak ti makaamo amang ibagakan ni tatang mo. Amok ang maawatan ng tumutlaang ti amin. Apay ayakas na saan ka ang makaanak apu sa dita, kandra. Kan apay nga awan pa lang di anak mo, kudnay. Sumipngutan. Day tangarod ti kayat ko nga ibagakan kalakay. Di anya. Nagpakada kanya kita ibigat ni Rina. Nagluwas na iji Manila, kadwa na ti gayem na naggapo iji Macau. Anya? Apay saan na nagpakada kanya? Kanan niya kumati aramidan da iji Manila. Lakay. Kaya't nga isurot niya gayem na ni Rina ijay Macau. Tapno ijayan nga agtrabaho. Kat imanugot mo't. Iso asimurot ijay Manila. Tapno ipagnadan dagiti kasapulan a papeles. Tapno makapan ni Rina ijay Macau. Anya? Ay saan ang mabalin? Ang mga noon na ti mapasamak kan kuha na ijay abroad. Lakay, nahustuanan iti edad ti anak ta. Baiam ka day, apanunutan na matan ti masakbayan na. Saan ang mabalin nga agnanayon nga ipagud mo ti anak ta iti puderta? Ay, unay mutan. Awan lang arudan di tao'y dagitid mga anak ta. Pumanaw manan ti buridak. Talaga akas talakay. Iso arwa mo munti bagem at talaga adwa talatan. Siyempre, adanton kanya-kanya abiyag dagiti anak ta. Ay, unay mutan ti kastoy. Nagkas ang mutan, kandra. Tatang, ag-flight akon inton sumaro no alawas. Anya nga rod ngay, no isumot ti kayat mo anak ko. Di kay ang danag tatang. Kanayo naktong ag-video call, tapno kasla daak mo't lang iti asidag. Kayat kayo ngamin nga ipaayan ti mas nasalsaliwan-wan apa nagbiag. Iso apalupusan dak kuma. Saan ko mga agsaksakit tinakam yung kanyak? Anak ko, may kawak tulakit iti kawan mo. At damot ni Manong iti asidag, tatang. Nilaang mo't manang ti adda iti adayo. Ngam ka na yun mo't nga umawag. Sa dala umawag ano makalagip da.
Saan ada kami ti priority dataadan pamilyada? Saan akas ken kaakanayon nga adda ka diti balay? Sana bali tatang, no makaurnungak ton, agawid ak tumatlaang, taag negosyo tayon tulaangan dito'y lugar tayo. Nanang, apay, awan man ni tatangin? Ay naanak ko, manipod na gabrudya adim, saanan ang matatao dito'y balay ti amayo. Kurang la maturugan di ta barangay hall. Surot-surot, uray sa dino ti papanan dagiti gagayem na nga opisyales. Ay, unay lakit ni tatangin aya. Sapay nakapudpudot. Amangan anya ti mapasamakan ko ana. Day tanga road ti pagdandanagak anak ko. Sapay pag-aayat na numapandagdaldalos dito'y barangay tayaw. Mawatwat ka no, kunana. Sapay oray bagaan tayo, natanggan ti ulo ni tatang. Ti kunana nga taakit ka na yun anapigsa ti bagina. Sipod pa'y, kastan ti amayaw. Ngam nakarkarom an itan ta nagabruden tay kabsatyaw. Kanayon nga ron abagbagaan tay adiyaw no kas diyang ag-video call ngam awan latta. Sapay nakasapsapa pumampanaw. Bayan niya takasaritak to inton maranaak, nanang. Manipod na gabrod ti buridak nga anak mi. Saanan ang matatao ije balay ti asawak manang Emmy. Nakarkaron nga impamaysana dagiti aktibidad na itirwar ti pagtaengan mi. Nang runa unay ije barangay hall. Banag apakaragsakan mo't dagiti kalugaran mi. Kastamot ten kanyak, gaputaamok nga uray saan nga opisyal iti barangay ti asawak, ado ti maitultulong na. Nasaya at met ti kasasaad ni Rina iti pagilyan anapanan na. Kasla damat laeng iti podermi, gaputa kanayon ti panag-video call dak iti amana. Nakitak met a medyo na iliwliwag metten ti asawak ti kaawan ni Rina diti Pilipinas. Kastamet akanayon ti komunikasyon da kadagiti duapay nga anak mi. Agingga nga adda na pasamak, asaan mi aninamnama, manang Emmy. Nay, itaman pa'y anasapa ka nagawid, lakay. Ay, nagawid akon ata kasla agkakapsuta ka jak amaw. Ang mga nusaan kamot anangan. Anya kita saanan. Nagadunto pa'y tikinan ko dyan nakipaskanan may. Nagado alimpo ko naman. Ay, ang mga nuna sobra ang mutan. Ah,
Imbagak lang arudan, adi mo subsobraan ti agsida iti karney. Madula amin. Apay ngay, kaslag tayo matan ti lubong ko. Ha? Ay sos, mga noan yamot na itanlakay. Maulaw. Ha? Ay, Diyos ko! Natali mo daw ti asawak! Ay, tulungan da kami! Tulong! Ay, nasaya at nakapuot kan lakay. Sa tinote ayan ko. Anay ko. Anya nga dahito'y nakatudok kanyak ngagbit-bitin. Dextrose da ita. Naawanan ka ngamin itipuot itay. Imbaglaangan at adakan iti balay. Ngimato ka no ti presyon mo. Anya, kat numayat mo tirik na kaon. Intakit din. Agawid tayo. Ay, saan man anatangkan day taulom alaklakayan. Nasaysaya at matlaang no maobserbaran da ka diti ospital. Agyan ka kanupay laang dito, kuna ti doktor. Anya ngay ta aramidok ditoy. Agid ida. Nakarkaron ako mapsutak no kasta. Saan ka din anatangkan taulom? Agyan na nakakit day, tapno daras ka nga umimbag. Lakay, ni Divina, ada iti bangir alin niya, kaya't nakakano ang makasarita. Hello. Hello, Tatang. Kumusta kan? Agpaimbag ka, Saan ka nga agsubsubag? Noan niya ti imbaga ti doktor, iso ti surutam. Makaumamot agid idang agmalmalam. Ano sa inyo, Tatang? Tapno umimbag kayo. Pasensya kayon, ta sa anak ang makapandita. Awan mo't ngamin agawir ka dagiti apoyo. Wain, maawatak. Haan abale, tamapan ka no dita ni Manong inton madamdama. Ibagaman ta mga wit iti masida. Anyamot ti makmakan dito yan. Awan pa'y ramraman na. Nakarkaro ak ngagsakit no kastoy. Kayat kun ti agawid. Jakon kayat dito ospital. Saan pa'y Tatang? May mayat matlaang numaagasan kayo dito ospital. Sige nga rodon, Tatang. Umawag tumanan. Sige. Bay nga rudan. Imawag itay ni Dan. Damdamagan na no anya kano ti kayat mo asidaan. Mamalon ka no inton madamdama. Ay, katanya pa'y ngay. Liempo tayo sumot ti paborito. Ay nalakay, pangaasim, taidyam pa'y laang ti karkarney. Iso ang imato ti presyon mo, gapo iti kakakaan mo, iti karney. Ay, alang araw, natanglangan. Makauma ti makmakan dito ospital. Awan ramraman na. Awanan. Nalipatan datan dagiti anak ta. Awan damot dan. Ay, anya kalakit din aya. Katno ka umay ni Dan idikalman anamalon. Nimot Divina, kanayon nga umawag. Kastamot ni Rina. Anya nalipatan datan asasawumbot. Ay, agawid ta kuman. Ha? Hi, Tata. Alaan da kayo ti Dara, Anya,
daramanan. May busan ti darak iti kakaalayaw. Anyamatan. Atal na ka man lakay. Masapol nga alaan da ka. Tapno makita na dagiti rumbang akitaan da. Itudok kong tatawan. Anay ka, nagsakit matan. Anya kayo matan. Kaslasaan at tao ti tudtudukan yaw. Kaslawan riknak mat at tudtudukan yaw. Saan mon samot nga maw? Ay, atal na ka kunak. Kaya po, anyalakot ti ugali to impadawat mo na ang asawak. Ay, Aday ta, nalpasan tata. Ala, pumanaw kan. ay, Nagsakit. Kaslamat awan rek nakatudtudukan dan. Ibagam ka ni Dr. Tagawid tan. Diyak kayatan ditaw. Hello, Rina, anak. Naimbag man tay mawag ka. Kumusta kan, tatang? Naimbagan kan? Un anak ko, naimbaga kaun. Kaya't kung tagawid, tudok damat at tudok kanyak dito ospital. Kasta talaga, tatang. Naimbaglaangan tasan anakaro tinapasama kada kayo. Ay, wan gayam. Agpawitak ti usaran nyo akwarta, Kat katangan nyo ti kayat yo, tatang. Wan anak, agyaman akmanan. Naimbaglaan ng tanda ka kanayin ang mga asikaso kada kami kaninanang mau. Tatang, saan laang asyak? Uray matdamanong kan manang. As-asikaswanda kayo matlaang. Nang runa ni nanang, taiso ti kaasi amang bambantay kada kayo. Oh, saan mo't akaskun ka dagiti kakabsat mo? Ay naagkabaw kayon san tatang. Nasingpet dagiti kakabsat ko. Ala sige nga rod umawag akto manen. Agpaimbag kayo. No anya ti ko na ti doktor. Iso ti surutin nyo. Wan, anak ko. ay, agyamanak. Mabalinta ka nun ti agawid ko na ni doktor. Naimbaglaangan ta pinalubusan na tan. Ay, Kung ana ano mabalain, agtalinaad ta ko makanupay dito, iti talong aldaw. Kunak mo takayat mo ti agawid. naimbag man ta impalubos na kandara. Nakaturog ak ngamin itay imay. Kasanukat makapuyat mo dagita umay tudok at tudok. Naibusamot ti dara ko ni ti kaaalad Ti damot lakat malmalpasan. Masuro na katalagan. Order ka no ni Dr. Dayjay, tapno mamonitor da ka. Makitam kat mayat ti resulta na. Iso nga pinalubusan na taba kaawid. Ang ma-x-ray ka kanupay sakbay arumwarta. Manan, saan nga ta makapadakas dayta? Lepas ko ang nagpa-x-ray December ta dito ospital. Eta, x-ray manan. Ay, si Kamot. Apay, ipaaramin nga ron ni doktor no makapadakas iti pasyente na. Saan ka ka di nga agpilpiluso pula kay? Taparamot lakan ka da itoy. Ay, bala, wunan. Kat ayan nga rodan dagiti anak tangay. Rumwartan ton dito ospital, awan pa ilati imay. Unay kamutan, imay ni Dan idikalman. Ita ibagam ngawan tim imay. Ay, napalalo ka mo talaklakayan. Nagrigat matandi kastoy. Dudwata matlat na kanayaw. Apay aya, naumakan amang matmatmat iti panagrup-rupak. Ay kataganos ka.
Nang rugita adudwata, aglepas ta adudwata metlaeng. Dalakit day, aginanaka. Tainton madamdama, o may dagitay mga x-ray kan ka. No, ma-discharge tan, inakto mo't bayadan ng tay bilta, tapno makaawid tamutin. Inawag ako ni kasinsinteryaw, tajay lugan nan ti usaron tayo nga agawid. Kumusta tirik na, Nardo? Naimbaga kaon. Nakarkaro pa apimbigsak itay malam. Kabayatan ti kaadda dito'y dadaan ken Marina. Akagiddan mo't di pa nag-video call ni Rina nga anak ta. Kasla kompleto tayo itay dito'y. Nang runa kat adda pa'y dagiti apo ko ta. Wan nga rod kandara bakit? Ket nakaragrag sakak. Kasta akmat, Nardo. Napalalo tiragsak ko. Kaya't ko maulit pa iti maminado ti kasya apagtang kandara. Daytay agdadan na tayo. Daytay saan laangan nga iti video call ang makadwa tayo ni Rina. Ti kayat ko, daytay adda tayo amin dito'y balay. Kastamot tendag iti apo ko ta. Mapasamak day ta, Nardo. Basta nadam kumamot ti salunat mo, Di mo ar-aramidon dagiti banag ama iparit ken ka. Ikarik kandara, manipod ita. Agbali na kun amasilan. Anadakon ti salunat ka. Ay rumbeng laeng, tapno mabayag pa'y amakaden nata dagiti anak ken dagiti apo ko ta. Ken agyaman akmet Tanaamiris mo, as laang aniri na aburidek ta ti rumbeng nga ipayam iti atensyon. Kandra. Rumbeng apada-pada ti tratom kadagiti anak ta. Gaben, agpapada damot amang ipatpateng kadata. Wen, Kandra, bakit? Laglagi pagkakanayon da ita. Kat di ka agdanag. Ta saanan na maulit ti pagtang at ilang buridak ta ti ipapaayak iti atensyon. Saanan apulaos. Napalalo ti ragsak ko iti daydi agundaway manang Emmy. Nakitak ngamin ang nakaamiris matlaengan ti asawak. Napanagnagan na asaan laeng ati buridek nga anak mi ti mangipatpatag kada kami. No diket isuda atallo. Ita nakarecoveran nila kay ko iti sakit na. Katagyaman ak unay, taaging ga ita, dagiti anak mi ti monitor iti salun at mi nga agasawa. Daytoy ti pakasarita ak manang, tuy pagayam mo, Kandra. Kandra, pagayam ko, talaga makaitad inspirasyon ti pakasaritaam. Nang runak at maipapanday toy iti kinabigkat yo asang kapamilya. Nagasat kayo, tanapadakkel yo anasaya at atao dagiti anak yo. Mangipanagnek, ti manangas asikaso da kada kayo nga agasawa, agingga ita. Kararag ko asapay kuma, taagnanayon ti kinaragsak ti pamilyayo,
ken ti kinasingpet dagiti anakyo. Alakastan pagayam ko, ket agyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo, iti programa tayo. Dagiti tugo, iti dana, tibya.